holy. Only you are worthy. Alléluia. Est-ce qu'on peut bien acclamer pour la gloire de notre Dieu? Merci Seigneur. Merci. Voilà. Nous continuons avec ce thème de l'année. Il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Et ce matin, je voulais parler de la grâce de donner. La grâce de donner. Nous allons prendre nos Bibles et l'ouvrir dans 2 Corinthiens chapitre 8. 2 Corinthiens chapitre 8. Et nous allons lire le 12 premier verset. Nous vous faisons connaître, frères, la grâce de Dieu qui s'est manifestée dans les églises de la Macédoine. Au milieu de beaucoup de tribulations qui les ont éprouvées, leur joie débordante et leur pauvreté profonde ont produit avec abondance des riches libéralités de leur part. Ils ont, je l'atteste, donné volontairement, selon leurs moyens, et même au-delà de leurs moyens. Nous demandons avec de grandes instances la grâce de prendre part à l'assistance destinée aux saints. Et non seulement ils ont contribué comme nous l'espérions, mais se sont d'abord donnés eux-mêmes au Seigneur, puis à nous, par la volonté de Dieu. Nous avons donc engagé Tite à achever chez vous cette œuvre de bienfaisance, comme il avait commencé. De même que vous excellez en toutes choses, en foi, en parole, en connaissance, en zèle à tous égards, et dans votre amour pour nous, faites en sorte d'exceller aussi dans cette œuvre de bienfaisance. Je ne dis pas cela pour donner un ordre, mais pour éprouver par les ailes des autres la sincérité de votre charité. Car vous connaissez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, qui pour vous s'est fait pauvre, des riches qu'il était, afin que par sa pauvreté, vous fussiez enrichis. C'est un avis que je donne là-dessus, car cela vous convient, à vous qui non seulement avez commencé à agir, mais qui en avez eu la volonté dès l'année dernière. Achevez donc maintenant d'agir, afin que l'accomplissement selon vos moyens réponde à l'empressement que vous avez mis à vouloir. La bonne volonté, quand elle existe, est agréable, en raison de ce qu'elle peut avoir à sa disposition et non de ce qu'elle n'a pas. Amen. Notre seconde lecture, nous la puisons dans l'Épître aux Hébreux, chapitre 13 et le verset 16. Hébreux, chapitre 13, verset 16. Et n'oubliez pas la bienfaisance et la libéralité, car c'est à de tels sacrifices que Dieu
prend plaisir. Et n'oubliez pas la bienfaisance et la libéralité, car c'est à de tels sacrifices que Dieu prend plaisir. Amen. Oui, nous voulons parler sur la grâce de donner. Je ne sais pas si vous avez prêté attention dans le 12 premier verset que nous avons lu de ce chapitre de 2 Corinthiens chapitre 8. Il y a plusieurs fois, il y a le mot grâce est revenu. Nous vous faisons connaître, frères, là nous sommes au verset 1er, la grâce de Dieu qui s'est manifestée dans les églises de la Macédoine. Le verset 4, nous demandons avec de grandes instances la grâce de prendre part à l'assistance destinée aux saints. Donc, si vous lisez l'entièreté de ces chapitres et le chapitre 9, il y a une dizaine de fois où le mot grâce revient. Donc, le mot-clé dans ces chapitres est le mot grâce. La grâce des données. L'apôtre Paul, dans ce chapitre que nous venons de lire, rappelle aux chrétiens de Corinthe l'engagement qu'ils avaient pris d'assister les saints de l'église de Jérusalem. Et c'est la deuxième année depuis que cet engagement a été pris. Et l'église de Corinthe, nous ne savons pas pour quelle raison, ne s'était pas quittée de l'engagement qu'il avait pris. Alors l'apôtre Paul leur rappelle cela, leur dit que Tite va retourner là-bas parce que Tite a été là plusieurs fois dans ce chapitre. Il fait mention de Tite qui était là pour cette œuvre de bienfaisance. Et il rappelle qu'il va encore retourner. Au verset 10, nous avons donc engagé Tite. Verset 6, nous avons donc engagé Tite à achever chez vous cette œuvre de bienfaisance comme il l'avait commencé. Et pour motiver l'Église, les membres de l'Église de Corinthe, eh bien, il donne un exemple des membres de l'Église de la Macédoine, où qui se trouvaient les églises qui étaient dans cette province romaine, la Macédoine. Alors, il prend l'exemple de cette église de la Macédoine, comment, malgré leur pauvreté profonde, cette église eh bien, a donné avec abondance des riches libéralités. Alléluia. Des riches libéralités. Donc, dans le chapitre 8 comme le chapitre 9, l'apôtre Paul parle de la libéralité. La libéralité, il parle donc de l'argent. Il touche la question destinée aux chrétiens de Jérusalem. Et nous tirons de ces deux chapitres beaucoup de leçons concernant la libéralité et concernant comment les chrétiens doivent utiliser leur argent. Et nous allons
voir quelques principes de libéralité qui se trouvent ici. Donc, Paul va donner aux Corinthiens 2 exemples de libéralité. Il y a d'abord celui des églises de la Macédoine et ensuite celui de Christ lui-même. Parce qu'il parle de Christ qui s'est fait pauvre, des riches qu'il était. Au verset 9e, il dit, « Car vous connaissez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, qui pour vous s'est fait pauvre, des riches qu'il était, afin que par sa pauvreté, vous fussiez enrichis. » Amen. Amen. Eh bien, cette richesse est une richesse spirituelle, d'abord, parce que plusieurs se servent de ces versets pour dire que voilà, Jésus veut que nous soyons riches. Jésus-Christ n'est pas mort à la croix pour que tous les chrétiens soient riches. Ce n'est pas le but de sa mort sur la croix. Alléluia. Alléluia. Jésus-Christ est mort à la croix pour que nous ayons la vie. Amen. La vie en abondance. Et la vie en abondance ne veut pas dire, eh bien, être riche, ou bien une vie de richesse matérielle et financière, non. Mais richesse spirituelle, oui. Amen. Richesse spirituelle. Et là, nous sommes contre cet évangile qu'on appelle l'évangile de la prospérité. L'évangile de la prospérité. Jésus-Christ n'est pas mort à la croix pour que nous soyons riches matériellement, financièrement. Sinon, eh bien, il aurait échoué parce que ce ne sont pas les riches de ce monde, ne sont pas des chrétiens. Amen. Mais je sais une chose, Dieu pourvoit aux besoins de ses enfants. Amen. Bon. Quant à être riche ou à être pauvre, eh bien ça, il y a beaucoup de choses à considérer. Mais Jésus-Christ n'est pas mort à la croix pour que nous soyons tous riches matériellement et financièrement. Mais Dieu pourvoit aux besoins de ses enfants. Amen. Voilà. Parce que nous trouvons dans l'Église, il y a des riches, et il y a aussi des pauvres. Il y a aussi des pauvres. Et comme cette Église de la Macédoine qui était dans une pauvreté profonde. Mais cela n'a pas empêché ces églises de la Macédoine de contribuer, de donner au-delà de leurs moyens. Alléluia. Et nous verrons un principe qui dit que la libéralité n'est pas une affaire de personnes nanties, mais la libéralité concerne tout le monde, riche ou pauvre. Amen. Donc, la Macédoine était une province romaine située au nord de la Grèce. Et là, il s'y trouvait des églises comme de Philippe, de Thessalonique et de Bérée. Des églises fondées, bien sûr, par l'apôtre Paul. Ils sont mentionnés dans le Nouveau Testament. Nous pouvons voir cela dans les Actes des Apôtres, chapitre 16, verset 9, jusqu'au chapitre 17, verset 14. Là, on parle de voyage de l'apôtre Paul. Ces églises de la Macédoine furent fondées par Paul lors de son 2e voyage missionnaire. Et ces églises passaient une période particulièrement difficile. J'ai dit que vous pouvez voir ça dans les Actes des Apôtres, chapitre 16, verset 9,
jusqu'au chapitre 17, verset 14. Là, on parle du voyage de Paul dans ses églises, là où il a implanté, fondé ses églises de Philippe, de Thessalonique et de Bérée. De ce chapitre, de ce texte que nous avons lu, nous pouvons tirer quelques principes sur la libéralité. Quelques principes. La libéralité, c'est quoi? C'est une attitude de générosité. Générosité. Et la générosité est la disposition naturelle de se préoccuper des biens d'autrui. Le premier principe que nous allons dégager de ce texte est que la libéralité est une grâce. La libéralité est une grâce. Tout à l'heure, j'ai dit que le chapitre 8 et 9 ont un mot qui revient, un mot clé, c'est le mot grâce. Et cela revient une dizaine de fois. Et ici, dans le premier verset, nous lisons 2 Corinthiens chapitre 8, verset 1er. Nous vous laissons connaître, frères, la grâce de Dieu qui s'est manifestée dans les églises de la Macédoine. Et l'apôtre Paul appelle cette œuvre de charité grâce. Une grâce que Dieu a faite aux églises qui se sont employées. Le mot grâce, nous l'avons vu il y a quelques dimanches, nous avons vu que cela a plusieurs sens. Charme, beauté, et bienveillance, faveur, mais la grâce de Dieu est une faveur imméritée, non méritée de Dieu envers le pécheur. Donc, c'était une grâce. La libéralité est une grâce. Une grâce pour ceux qui donnaient et une grâce pour ceux qui recevaient. Notez que le bien de ce monde sont une grâce de Dieu. La charité qu'il donne est une grâce plus grande encore. Toute œuvre par laquelle le Seigneur daigne nous accorder une part dans son règne est une grâce de sa part. Et ce que l'apôtre Paul dit aux Corinthiens est que le désir des églises de Macédoine de donner était une grâce, une disposition de cœur que Dieu leur avait accordée. Amen. Amen. Une grâce. En d'autres mots, ne donne pas qui veut, mais seulement ceux chez qui le Saint-Esprit est à l'œuvre. Ne donne pas qui veut, mais seulement ceux chez qui le Saint-Esprit est à l'œuvre. La grâce et la passion de Dieu à vouloir partager toute sa bonté avec ses créatures. Cela veut dire qu'il désire répandre sur nous ses bénédictions. Nous connaissons tous ce passage d'Éphésiens chapitre 2, versets 8 à 9, qui dit, car c'est par la grâce que vous êtes sauvés
par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous, c'est un don de Dieu. Ce n'est pas le fruit d'œuvres que vous auriez accompli. Personne n'a donc raison de se vanter. Amen. Donc, c'est une grâce, une faveur que Dieu a donnée aux églises de la Macédoine de participer à cette œuvre de bienfaisance pour soutenir les chrétiens qui étaient à Jérusalem. Parce que cette collecte, c'était pour soutenir l'église qui était à Jérusalem. Ils étaient dans le besoin. Alors, cette église de la Macédoine nous étonne. On dit au milieu de beaucoup de tribulations qui les ont éprouvées, leur joie débordante, malgré la tribulation, malgré les épreuves, eh bien, ils avaient gardé la joie. Amen. Amen. Et ça, c'est une joie surnaturelle. C'est une joie qui vient du Saint-Esprit. Comme l'apôtre Paul qui dit aux chrétiens des Philippiens, réjouissez-vous dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Où est-ce qu'il s'est trouvé, lui, l'apôtre Paul? Il était en prison. Amen. Donc, on peut être dans des situations difficiles, insupportables, mais garder sa joie. Alléluia. Garder sa joie et garder la paix. Donc, au milieu de beaucoup de tribulations qui les ont éprouvées, leur joie débordante, et l'apôtre Paul parle d'une joie débordante. Alléluia. Et là, c'est une joie qui peut être que surnaturelle. C'est la joie que le Saint-Esprit dépose dans le cœur. Une joie débordante et leur pauvreté profonde. Pauvreté profonde, on produit avec abondance des riches libéralités de leur part. Amen. C'est un peu des situations un peu paradoxales. Une joie débordante, une extrême pauvreté, mais qui finit par produire une très grande générosité. Alléluia. Oui, la vie de ces églises a été marquée par deux grands paradoxes. Une joie débordante au sein de terribles épreuves et une pauvreté profonde qui engendre des riches libéralités. Voilà, la libéralité est une grâce. Alléluia. Grâce pour la personne qui donne et grâce aussi pour la personne qui reçoit. Amen. Et la libéralité est une grâce parce que lorsque on pose véritablement un acte de libéralité, cela est le résultat de l'action du Saint-Esprit dans le cœur du donateur. Amen. Amen. C'est l'action du Saint-Esprit dans le cœur du donateur de donner. De donner. Et le deuxième principe que nous voulons voir, c'est que la libéralité n'est pas une affaire de personnes nanties, mais de tout le monde, riches comme pauvres. Riches comme pauvres.
Et si nous voulons appeler les personnes qui se considèrent comme pauvres, n'ayant pas grand-chose, et qui se privent ou s'empêchent de poser des actes de libéralité, eh bien, nous voulons leur dire qu'ils se privent de bénédiction et ces personnes, eh bien, désobéissent à Dieu. Parce que nous sommes tous appelés à poser des actes de libéralité. Donc ne prenez pas le prétexte que vous n'avez pas grand-chose pour ne pas donner, pour ne pas répondre à l'appel de la libéralité. Vu la pauvreté et les souffrances des églises de la Macédoine, le chrétien d'aujourd'hui ne peut guère citer sa situation difficile pour justifier un refus de donner aux autres. C'est un fait que ceux qui sont les plus démunis sont souvent les plus généreux. C'est un fait que ceux qui sont les plus démunis sont souvent les plus généreux. Il est également vrai qu'un pauvre peut être aussi avare qu'un millionnaire. Vous savez, nous avons vu cette femme, cette veuve qui avait donné deux sous. Qu'est-ce que le Seigneur a dit? Qu'est-ce que le Seigneur a dit à propos de cette femme? Qu'il avait donné plus que les autres. Les autres ont donné leur superflu, mais elle a donné tout ce qu'elle possédait. Amen. Amen. Oui. Le Seigneur regarde combien une offrande coûte à celui qui l'offre et pourquoi il la donne. Je voulais dire que le montant d'un don n'est jamais la mesure de sa valeur devant Dieu. Le montant d'un don n'est jamais la mesure de sa valeur devant Dieu. Le Seigneur regarde plutôt combien cette personne, cette offrande coûte à celui qui l'offre et pourquoi il la donne. Le cas de cette femme, nous trouvons cela dans Marc chapitre 12, versets 41 à 44. Dieu, il est à noter que Dieu prend note de ce que les croyants contribuent à son œuvre, mais aussi de ce qu'ils gardent pour eux-mêmes. Il est à noter que Dieu prend note de ce que les croyants contribuent à leur œuvre, mais aussi de ce qu'ils gardent pour eux-mêmes. Amen. Alléluia. On rencontre l'histoire qui s'est passée dans une église en Écosse. Et dans cette église, il y avait un besoin d'acquérir un bâtiment. Et il y avait un riche, un homme très riche dans cette église. Mais cet homme ne contribuait presque pas. Alors un diacre est allé le trouver pour lui demander, alors frère, combien allez-vous donner pour la nouvelle église?
Alors cet homme riche a répondu, oh, je pense que je pourrais contribuer comme la pauvre veuve. La veuve dont Marc nous parle. Le diacre est reparti tout content. Et lors d'une réunion de l'église, le frère, le diacre a pris parole et dit, frères et sœurs, nous disposons de tout l'argent dont nous avons besoin. Notre frère, il a désigné l'homme riche, ici présent, va nous donner tout ce qu'il possède pour cet achat. Alors, sur quoi il va réagir? Stupéfait, il a rétorqué, il va dire, je n'ai pas dit ça. J'ai dit que je contribuerai comme la pauvre veuve. Alors le diacre lui a répondu, eh bien, selon l'évangile, il a donné tout ce qu'elle possédait. Et c'est ce que j'ai compris que vous alliez faire. Quelqu'un a compris? La libéralité concerne tout le monde, riche comme pauvre. Amen. Amen. Tout le monde. Troisième principe, c'est donner volontairement. Donner volontairement. Verset 3. Ils ont, je l'atteste, donné volontairement. Sans contrainte. Sans que on vous bouscule volontairement. Un peu plus loin, l'apôtre Paul va dire que car Dieu aime celui qui donne avec joie. Dieu aime celui qui donne avec joie, volontairement. Si vous donnez peut-être par honte, parce qu'on a trop insisté, eh bien, il n'y aura pas de bénédiction. Il n'y aura pas de bénédiction. Soyons comme ces frères des églises de la Macédoine. Quand ils ont appris qu'il y avait une action certainement déclenchée par l'apôtre Paul pour aider les églises, les frères qui se trouvent à Jérusalem, eh bien, ils ont insisté, ils ont supplié pour qu'ils prennent part aussi à cette œuvre de bienfaisance. Alléluia. Oui, la libéralité demande à ce qu'on donne volontairement. Donner volontairement. Sans contrainte. Quatrième principe, c'est donner selon ses moyens. La libéralité consiste à donner selon ses moyens. Quand on donne selon ses moyens, eh bien, l'homme calcule ce qu'il est possible de donner en considération de ses propres ressources et de ses besoins, et laissant une certaine marge de sécurité pour le besoin futur et inconnu. Cette façon de donner est sage, raisonnable et justifiable selon les principes de la parole de Dieu. Et c'est l'optique que l'apôtre Paul recommande aux Corinthiens dans le verset 12 et 13. Verset 12 et 13, l'apôtre Paul dit: la bonne volonté, quand elle existe, est agréable en raison de ce qu'elle peut avoir à la disposition et non de ce qu'elle n'a pas. Car il s'agit non de vous exposer à la détresse
pour soulager les autres, mais de suivre une règle d'égalité. Dans la circonstance présente, votre superflu pourvoira à leurs besoins. Je peux lire même le verset qui se vient après. Afin que leur superflu pourvoie pareillement au vôtre, en sorte qu'il y ait égalité. Selon qu'il est écrit, celui qui avait ramassé beaucoup n'avait rien de trop, et celui qui avait ramassé peu n'en manquait pas. Chacun selon ce moyen. Amen. C'est un autre principe de libéralité. Eh bien, Dieu ne nous demande pas de nous appauvrir, d'être dans le besoin pour aider les autres. Pour aider les autres. Mais, et alors, il y a un quatrième principe qui va au-delà de cela. La libéralité, c'est aussi donner au-delà de ses moyens. Amen. Amen. Donner selon ses moyens, c'est biblique. Donner aussi au-delà de ses moyens, c'est aussi biblique. Je crois que je suis dans le 5e principe. N'est-ce pas? Parce que 3e principe, c'est de donner volontairement. 4e, donner selon ses moyens. Et 5e, la libéralité, c'est aussi donner au-delà de ce moyen. Donner selon ce moyen, c'est biblique. Et donner au-delà de ce moyen, c'est aussi biblique. Amen. Amen. Nous avons cette femme, cette veuve, qui a donné tout ce qu'elle possédait. Donc, ce n'était pas tant l'importance de la contribution des églises de la Macédoine qui était remarquable, mais le fait qu'elles aient donné au-delà du raisonnable. Ils ont donné au-delà du raisonnable. Et nous pouvons le faire aussi, librement, volontairement, et chacun selon sa foi. Amen. Amen. On rencontre que dans une église, on devait faire une collecte pour aider, soutenir une famille. Et le diacre qui était chargé de la collecte a demandé à un frère, a dit alors frère, combien pouvez-vous donner? Et le frère a répondu, je pense que je pourrais donner $50 sans difficulté. Alors le diacre répondit, alors pourquoi ne pas donner $100 avec difficulté? Alors moi je peux donner $50 sans difficulté. Ça, c'est selon ses moyens. Alors, un diacre demande, pourquoi ne pas donner $100 avec difficulté? Oui, on peut le faire. Amen. Alléluia. N'est-ce pas que Dieu dit, mettez-moi ainsi à l'épreuve. Mais que ce soit des actes volontaires, j'ai pris pour que les gens, pour des actes volontaires, spontanés, volontaires, pour leur Dieu, pour l'Église du Seigneur, pour aider les autres. Amen. Donner au-delà de ses moyens, se donner en refusant de prendre en considération ses propres besoins présents et futurs. Donc vous donnez, vous ne savez pas, est-ce que demain,
comment je vais faire, comment je vais payer le loyer, comment je vais... Mais vous donnez. Ça, c'est donner au-delà de ses moyens. Et ceux qui donnent de cette manière acceptent de sacrifier leur propre intérêt afin de pouvoir mieux satisfaire ceux des autres. Ils s'appuient par la foi sur la parole de Dieu qui promet de pourvoir à tout le besoin de ceux qui lui donnent la première place dans leur vie. Amen. Amen. Jésus-Christ nous dit dans Matthieu chapitre 6, verset 33, « Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et tout le reste vous sera donné par surcroît. » Par-dessus. Cherchez premièrement le royaume de Dieu et la justice, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Je dis ceci, que ceux qui donnent de cette manière acceptent de sacrifier leur propre intérêt afin de pouvoir mieux satisfaire ceux des autres. Ils s'appuient par la foi à la parole de Dieu qui promet de pouvoir à tout le besoin de ceux qui lui donnent la première place dans leur vie. Matthieu chapitre 6, verset 33. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Et à Philippiens chapitre 4, verset 19. Et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Il est important de voir dans quel contexte Paul a dit cela, parce qu'il a reçu de l'assistance venant des membres de l'église de Philippe lorsqu'il était en prison. Alors, l'apôtre Paul dit ceci à partir du verset 17. Philippiens chapitre 4 à partir du verset 17. Ce n'est pas que je recherche le don, mais je recherche le fruit qui abonde pour votre compte. J'ai tout reçu et je suis dans l'abondance. J'ai été comblé de biens en recevant par Éphrodite et Paphrodite ce qui vient de vous comme un parfum de bonne odeur, un sacrifice que Dieu accepte et qui lui est agréable. Amen. Amen. Et souvent nous interprétons mal parfois certains versets. Vous dites, oh Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse. Mais quel est le contexte dans lequel Paul a dit cela? Paul a dit cela en réponse de ce qu'il a reçu de l'église de Philippe. Amen. Amen. Et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Amen. Tous ceux qui excellent dans la libéralité, Dieu pourvoit à leurs besoins. Que Dieu pourvoie à vos besoins. Vous qui excellez dans la libéralité, vous qui pratiquez la libéralité. Est-ce qu'on peut dire un amen? Oui. Et Dieu, c'est la parole de Dieu. Donnez et il vous sera donné. Si vous ne donnez pas, eh bien le robinet de la bénédiction divine sera fermé. Donnez, il vous sera donné. Le cinquième principe, sixième principe,
La libéralité chrétienne doit être la conséquence d'une vie entièrement consacrée au Seigneur. La libéralité chrétienne, en fait, il est la conséquence d'une vie entièrement consacrée au Seigneur. Et nous trouvons cela au verset 5, où il est dit, et non seulement ils ont contribué comme nous l'espérions, mais se sont d'abord donnés eux-mêmes au Seigneur, puis à nous par la volonté de Dieu. Amen. Lorsque nous venons au Seigneur, nous venons avec tout ce que nous possédons. Corps, âme, esprit, possession, nous venons avec tout. Amen. As-tu consacré tout ce que tu as au Seigneur? As-tu consacré tout ce que tu as au Seigneur? Il y a des gens qui ont donné leur cœur seulement, mais non leur bourse, non leur compte en banque. Tout doit être livré au Seigneur. Amen. Tout au Seigneur. Et ceux qui excellent dans la libéralité, ce n'est qu'une conséquence de leur vie consacrée au Seigneur. Amen. Il est important de remarquer que les Macédoniens ont agi ainsi après avoir s'être d'abord entièrement consacrés au Seigneur. Corps, âme, esprit et toutes leurs possessions matérielles. Ensuite seulement, ils ont tout donné. Oui, ils ont tout donné. Que votre poche, que votre compte en banque soit aussi dédié à Dieu. Amen. Les chrétiens de Macédoine ne se contentaient pas de donner, d'offrir leur argent. Ils se sont d'abord donnés eux-mêmes à Dieu pour faire sa volonté. Et on se donne à quelqu'un que quand on accepte sans réserve de vivre pour lui plaire. C'est le cas des époux qui se donnent ainsi l'un à l'autre. Et un serviteur qui se consacre à faire la volonté de son maître. Et la meilleure expression de ce don de soi, eh bien, se trouve sur le lèvre de Jésus-Christ, qui, connaissant parfaitement les terribles conséquences de sa décision, a dit à son Père, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Amen. Amen. Sans ce don de soi, le don de son argent n'a pas beaucoup de valeur devant Dieu. Je dirais même n'a pas de valeur devant Dieu. Le Seigneur nous veut, nous, d'abord, nous-mêmes, d'abord, entièrement pour lui. Il nous veut que nous puissions tout lui donner, tout notre être, toute notre possession, tout ce que nous avons. Et comme nous le chantons dans ce chant, oui, prends tout Seigneur. Oui, prends tout Seigneur. Entre tes mains, j'abandonne tout ce que j'appelle le mien. Amen. Amen. Oui, prends tout Seigneur. Oui, prends tout.
Et l'apôtre Paul, au verset 7, il dit de même que vous avez excellé en toutes choses, en foi, en parole, en connaissance, en zèle à tous égards, et dans votre amour pour nous, faites en sorte d'exceller aussi dans cette œuvre de bienfaisance. Alléluia. Là, je vais le lancer un appel à vous qui vous excellez dans la vie de prière, vous excellez dans la foi, vous excellez dans la connaissance, mais vous avez un problème. Vous avez un problème en ce qui concerne la libéralité. Vous avez un problème en ce qui concerne de donner. J'ai vu de chrétiens qui ne prospéraient pas parce qu'ils n'étaient pas prêts à donner. Et ceci est la raison de manque de bénédiction de beaucoup de chrétiens, parce qu'ils ne sont pas prêts à donner. Et vous vous privez de bénédiction. Amen. Vous vous privez de bénédiction. Oui, vous excellez dans la vie de prière, dans la connaissance. Vous excellez en zèle à tous égards et dans votre amour pour nous. Mais l'apôtre Paul les appelle à exceller dans cette œuvre de bienfaisance, cette œuvre de libéralité. Oui, nous sommes tous appelés à exceller dans la libéralité. Amen. Car elle est une source de bénédiction. Amen. Elle est une source de bénédiction. Nous voulons mener une vie chrétienne dans toutes ses dimensions. Alléluia. Et ne rien négliger dans toutes ses dimensions. Et là, j'appelle les gens qui ne sont pas fidèles à leurs offrandes, qui ne sont pas fidèles à leurs dîmes, eh bien, d'obéir à Dieu. D'obéir à Dieu parce que les promesses sont claires. Pour ceux qui sont fidèles à Dieu, dans leurs offrandes et dans leurs dîmes, eh bien, Dieu dit, pour vous, j'ouvrirai les écluses des cieux. Amen. Et nous voulons lire dans Malachie, chapitre 3. Je vais lire à partir du verset 7. Depuis le temps de vos pères, vous vous êtes écartés de mes ordonnances. Vous ne les avez point observées. Revenez à moi et je reviendrai à vous, dit l'Éternel des armées. Et vous dites, en quoi devons-nous revenir? Un homme trompe-t-il Dieu? Car vous me trompez. Et vous dites, en quoi t'avons-nous trompé? Dans les dîmes et les offrandes. Vous êtes frappés par la malédiction. Et vous me trompez, la nation tout entière. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées. Et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux, et si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Pour vous, je menacerai celui qui dévore, et il ne vous détruira pas le fruit de la terre, et la vigne ne sera pas stérile dans vos campagnes, dit l'Éternel des armées. Amen. Amen. Voilà le secret pour être béni. Voilà, c'est exceller dans la libéralité et être fidèle dans ses offrandes et dans ses dîmes. Que Dieu vous bénisse. Only you are holy.
only you